Shimi kela yerka yo tsumri begi nanini tsumri ches. Mitsang chukpu shiki choka nangdu tsitsi mangpu shi yong ne nyoba tseme cheba mase. Torma da chudu la sokpa nam yar konjo la bulong meba tsitsi tenzo se tor kerwa so chebar ti. Mitsang te shimi kundu sangpo sheba shi sogyong chebare. Shimi kundu sangpo chokangi gotamdu tene chu chekul dang loyang gendo gi nishe ring tsitsi tongyang masebar mikzumne mani tangi yodondo chene de. Tse chongi nyingi la yogyu chebe shimi de. Tsitsi changma dir shota she ke tangde. Nye mingla shimi kundu sangpo ser ngane sokche dang marse pangne longo sumtsam chinsong. Lona ke de shebe tam migo chiwa tene kane mane drup mane tang. Tseju di chwe jena dugyu dang chokangi di sungyu kele cheba yin. Zende shimi gilade. Je zang zizi kerang su kyang ngata nyamdu chokang dir chak tsal melam gyaba so jena gewa cheshing nye kyang jinda la torma dang chudu larne kerang tsur techok je lamne gogor tangware. Zizi nam keja de yiche de nindar zizi changma del tingne chokang ne chaksa wata melam gyabare yong. Kapdir shimi chokang godamdu mikzumne mani tangi yondo sheba tsamle kandar zizi jukshu de sungne sakyang chegi yobar derden shimi shimja tongrim shin talwaya makabna rangi duina zizi puyoba tongi re samne lamseng talwa kapde begiyo. Hawase. Dedar nire shin zizi nyungdu drogi yoyang konzo shimi la tokpasane zizi nam droje de. Shimi chokang songwa dang zizi nam jamgyon nangwar tukji lekbu yindogi kegen lekbo shi sone bulgyu tajo jebare. Dene kegen de yerka mango tane shimi kela kwenbare. Jesu shimi zizir chongkap yerki dhatakbe shimi chu jebadang sokche pangwa yinsewe kyakzun changma dolwe zizi namgi shimi de ni kukbe duida dunde zigma kya. Zigma denzu lamseng rup kyamne shimi kundu sangbo marsu tangwa re.